Tá scolar ar bith atá ag déanana staidir ar an tréimhse seo is cuma má tá coolar agat eile tírt na Gaeilge an bhéarla na láideanna nó cabbí. Is ar leis Thar bheith luach ar Mac Morris le tuiscint níos soléire aáil ar an síl an éireann. Bhí an Severus agus an chastacht a buint le tíorthraach cultúrtha na hÉireann. Bhí gohanna agus smuointe agus cultúr éagsúla a meascail chéile, a go le bhaim ar chéile, agus go deimhin a teacht salach ar chéile. Mar sin tá sé geisteigh Mac Morris an chastacht agus an ilganéchacht omlainn sin a bhanan le éireann san nuathais lua, idir na blianta 15 dáit hain agus 16 a léirú ar bhealach atá inchaimseach agus idirghníomhach. Bhain mar úsáid as réimse leathan faoinsaí, díl an baithis na hÉireann, bunachar ilioch na scoil, na honála, na stáit fálpéir, le bunachar sonraí baithis a chur le chéile. Ina nnéantar tafad ar na daoine sin ar fád ar a buinteach leis an saoil in éireann. Cruthigh muid léirscail idirghníomhach ar thugann muid an léirscail dóin, an ar féidir leat browstal, tríd, na bailse, na purt, na sléibte, na gurt agus teacht ar téacsanna a bhanan leis an áit sin ag an am sin. Tá sé ag geisteigh Mac Morris muid ar fád a spreaga le dul sa tóir ar freigraí. Agus le teachtar ceistin na nua béidir, trína bheith éisteacht leis na gcuthanna ar fád atá taca nús againn an tréimhse seo nuair a bhíonn tír ag athrú ó bhain.